Kito angkek kanti barikuik nan datang darinyo Bang Chandra. Jo lagu paragaan baliau, "Banting Bang Chandra Reni," keceknyo. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatumpang salam dulu lagi ka bagi dunsanak basamo dari Bang Chandra, eh. Dek Bang Chandra yo Iren nan ka mambantiang, kalau salain pado tu indak, keceknyo. Iyo, basaba pulo kandak nan alun, miriang ka sudah ko lambek lai golai ka manang, basaba samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi ka pincuran. Indak do kandak ka tatagun, sungguahpun kito sado nan iko, kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Jadi kesabaran mamak dunsanak, harapan kami samalam kini. Oh, dari Simpang TK Sungai Tarab, salamaik datang, silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Tando tindak barubah, ndak baragi kain putiah, tando kito lai sabiduak sanakodo. Hai, hai! Hai! Bang Mandra, salamaik datang. Ah, ka situ, Madok, ka situ, Madok. Ah, kaki, baa, kaki, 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 baa. Kaki Bang Chandra, baa. Kaki, baa, kaki. Sabanta, DJ. Dari Bang Mandra, papanjang lagi ka manampang DJ, ucapan bagoro samalam suntuak, kata 40 salam untuak dunsanak nan basamo, sungguahpun kito badulu bakudianan. Dan dari Simpang TK ko baa caritonyo ko, masih di lua sajo. Marapeklah ka dalam. Samo di siko duduak kito. Abang, banting dedek bang. Babang Chandra, cekek dedek bang. Sudah lama babang tak cekek adik. Sudah lama babang tak banting adik. Pulang atuh pulang, dedek sudah rindu. Pulang atuh pulang, dedek minta dibanting. Cando iko, onde Iren dapek laki. Caliaklah onde Bang Donald bagoyang sajo. Babang Beni, caliaklah iko laki Reni. Bisa mandrak di Ampun, DJ. Pagi jo sanjo. Oh, bapak batanyo pulo Bang Mandra. Kalau iyo nan iko calon laki dek Kak Iren, baa caronyo Kak Iren bisa dikicuah pagi jo sanjo, lai ndak Iren pulo nan dikicuahnyo, pasannyo Bang Mandra. Lanjut. Dek Mandra, dangakan kini. Papa Rido nan kanduang ado tu patah pucuaknyo. Kok dikicuah bana dek Iren, cando iko laki. Samo-samo mangicuah, onde kayak Mandra pulo. Pulang atuh pulang, dedek sudah rindu. Pulanglah atuh pulang, dedek sudah rindu. Sedang sayang-sayangnya diriku engkau tinggalkan. Kau buat aku kecewa, merana karena cinta. Mengapa kau beri rasa bila tak menjaganya? Kau buat aku kecewa, sengsara karena cinta. Sabanta. Dunsanak kito nan baru tibo, baru sampai kalau ndak salah dari Tigo Batu, eh. Bang Martin, Bang Apis, Toke Taranak. Silakan marapek, samo ka dalam duduak kito. Salamaik datang. Hai! Bang Codot, selamat datang, Bang Codot. Ambiaklah dek sia, oh, nan katuju, ambiak. Ambiaklah dek sia, ambiaklah dek sia laki ko. Caliak tokek ayam lah mamacik tungga, caliak tungkek tabu ado di siko. Ubek lapeh, oi taragak, mandrak lai tibo. Dek mandrak, dangakan kini. Putra Paris, putra Korea, duduak sajo. Oi, Wan Edi, balain gurau kini. Saroman jo paparidu, maliek-liek nan kanduang sajo. Pulang paparidu pulang, nan gopuak godang manunggu. Pulang paparidu pulang, nan gapuak godang alah rindu. Op kiri. Oh, darinyo Paparido, saketek pasan samalam kini. Dek ado nan kanduang di siko mangko Paparido sampai kamari. Dek kuek saruan pulau talonjak sampan di kualo. Dek kuek rang Sawalunto maimbau mangko Paparido sampai di siko, keceknyo. Naiak rang Sawalunto, Paparido dujuang pantun. Babang Codot. Ucapan bagoro samalam suntuak, tatampang salam untuak dunsanak nan basamo, manumpang ninjau ija lagu nan iko. Dari Bang Codoik, sampaikan bana ka gunjainyo. Lanjut. Yo, Pak Haji Chandra. Nan dek ati Paparido tadorong sayang, jauah dakek dek uda basilau juo. Rancak niaik Paparido kito lansuangan, badoso mato Bang Codoik mamandangnyo. Pulang tu pulang, dedek sudah rindu. Pulang tu pulang, dedek pingin diidu. Hei, yo digoyang tu. Terima kasih dari Kampuang Baru jo rombongan kami lapeh suci muko nan janiah. Oh, dari Paparido, kato bajawek gan basambuik. Sungguah pun kini kito samo-samo takabek, samo-samo tapauik. Nak sampai niaik di ati, buliah nak manjadi kasih jo sayang, samo-samo kito lapehkan nan jinak baa agak gienyo. Pasal rinyo Paparido. Paparido, oi danga malam ko, dek Bang Putra, baitu pulo. Asa lansuang Paparido niaik malam ko, bia nan jinak dek dilapeh sajo. Oi, nan dek Da Codoik, oi, dek Da Wandi, oi, lai bagurau Da Bambang, oi, samalam ko. Sabanta DJ. Dari Bang Codoik, kalau citu agak genyo malam kini ka Paparido, barati Paparido ko tagak surang, pasan darinyo, oh, Bang Codoik, tagak tali Paparido malam kini. Lanjut, Bang Haji Chandra. Dek Da Codoik, tolong dangakan. Eli bakato dek Da wai samalam ko. Nan sabalun Paparido ka tapak tangan, nambek di kaku dek Da, Uda nan punyo. Masih ado peluang untuak Bang Codoik ko, asa lai batarimo, oi sayang malam ko. Up, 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 kiri. Saketek pasan darinyo Bang Codek kabakenyo Eli. Bialah disarahkan bulek-bulek kabakenyo Paparido untuak maelo taronton puso nan iko. Sabab bala bitu, kalau Bang Codek bukan namo bukannyo anggan, tanago lah mulai kurang, raso-raso ka jariah. Kalau Bang Codek nan ka maelo puso jo taronton sawah lunto ko. Mangkonyo disarahkan kabake Paparido, eh. Ba Paparido, lai ka takawo ko, lai manarimo Paparido ko. Kato mintak dijawek, gayo mintak disambuik ka Paparido. Ha. Ba Paparido. Kalau ndak manjawek Paparido, barati anggan pulo Paparido ko. Oh, sabanta, DJ. Oh, tarimo kasih Bang Codek kalau cito agak genyo. Sabalun Bang Codek manyarahkan, labiah dulu baniek Paparido. Kok ndak telo kapalonyo, ikuanyo ka dielo keceknyo. Pasan darinyo Paparido. Lanjut. Lanjut. Dek Bang Codek, dak tolonglah dangakan. Toke ayam dek uda baitu pulo. Rancak bajadi Paparido jo kapuak gadang. Indak salimuik dek dawai angek juo. Oi, nan lah bagurau apis, gurau lah baa. Oi, dek Da Martin, oi, kan lai tibo. Musang malam batanyo pulo Rendi. Kapalo musang malam onde kanai apo? Tolong jawek, jawek kamari. Apo, DJ? Bajai. Oh. Dari Bang Apis, toke taranak Bang Martin Tigo Batu, papanjang lagu neko. Kalau buliah pintak jo pinto, tolong tikam pulo dek Anisa, eh. Cuma saketek pasan kabake Anisa, kok raso-raso payah badendang sambia mangasuah anak, tolong antakan anak kabake Bang Apis, keceknyo. Pasan dari Bang Apis, Tigo Batu, ah. Lanjut. Abang Apis jo adek bang. Abang Apis sayang adek bang. Udah lama adek kena kijo. Udah lama adek kena sayang. Pulang Abang Apis, pulang Abang sayang, pulang Abang Apis, kasuah anak yo di rumah. Abang Apis, ajo sayang den. Abang Apis, sinso adek bang. Udah lama adek kena sayang. Udah lama. Up kiri. Mangkonyo baturuiklah Anisa sampai kamari dek Bang Apis. Bang Apis pulang karajo, baliak manggaleh taranak. Dicaliak anak dak ado di rumah, ruponyo Nisa baok pai badendang, mangkonyo turuik sampai kamari. Ah, bialah sambil bagurau Bang Apis mangasuah keceknyo. Tolong antakan anak kabake Bang Apis. Bialah Bang Apis bagurau sambil mangasuah. Pasan ajo Bang Apis. Abang Apis, dangakan juo. Denai kini Abang Apis, iyo bakato. Bukan Abang Apis, iyo Ambo pulang karajo. Abang Apis mancaliak bini nan kaduo. Abang Apis gata bana, banyak bana leh bininyo. Diana Gita pulo kini denai dijujainyo. Sabanta, DJ. Jan disabuik nan tak ado, jan dibaco nan tak tampak. Kalau khusus untuk malam ini, iyo surang Anisa rarumah dek Bang Apis. Sakali Anisa, tetap Anisa, takkan pernah jadi dua, haram jadi tiga. Keceknyo, bapahamlah tantang itu. Pasan darinyo Bang Apis, tigo batuah. Lanjut. Jikok baitu ndeh kanduang kecek Bang Apis. Oke, Rin. Darinyo Bang Codoik, bapasan ka bakenyo Bang Apis. Ndak ado salahnyo ingek maingek dek kito sakawan sapagurauan. Kalau bakato tolong agak-agak, jan talonsong bana, jan tadorong amek. Sabab malam itu, dek mandanga Bang Apis, urang rumahnyo Anisa, caliak bunyi orgen lah malantuang ka mapai sajo, ndak sarancak sabalun Bang Apis tibo cako. Pasan darinyo Bang Codoik. Abang Apis dangakan denai bakato, denai bakato, oi malam nan ko. Di ma Nisa Bang Apis yo ka picayo. Op, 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 kiri. Oh, dari Putra Korea, Putra Paris. Nan partamo ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam untuak dunsanak basamo. Nan kaduo batanyo ka bakenyo Bang Codek. Baa kok cito Bang Codek bapasan ka bakenyo Bang Apis? Ha? Apo ko tukang orgen ko? Apak anak nan dikasua dek Anisa malam kini? Ha? Mangko dek ka balain pulo bunyi orgen, mangko babantuak-bantuak cimburu pulo tu DJ gitu keceknyo. Ma-WA pulo lah Anisa ka HP-nyo Tek Kadai. Tolong Tek Kadai katokan kabake paguru nan datang, kabake nan basamo malam kini, kalau suami Anisa, apak anak nan dikasuanyo ko, iyo Bang Apis, badan Bang Apis nan ketek tu nyo, tapi nyo lah punyo anak jo Anisa, keceknyo. Ah, dari Bang Codoik, Putra Korea, Putra Paris. Dek Putra Rao-Rao lai basaluang, ko nak saluang sajolah manyampaikan, ndak guno ka ditarangkan bana, keceknyo. Jan namuah Bang Apis sakali-sakali, cilok-cilok aja bisuak kan. Apis, baa caritonyo ko? Sakali-sakali ka dicilok juo? Iyo, iyo bana itu. Kok ndak Nisa mintak elok-elok, ah, mancilok lai. Lanjut. Kini disarahkan padang ka juaro, naiak Anisa, sia bana apak anak nan bakasua malam kini ko? Bang Apis ko, DJ kito ko, atau ado yang lain? Oh, dari meja balakang. Kalau ciko agak ginyo mandanga pangakuan dari kawan-kawan, mohon maaf Anisa, talak tigo lansuang untuak Anisa, ndak bisa ditulak ansua lai. Pasan dari meja balakang, musang malam jo rombongan. Op, sebentar, DJ. Nde musang malam, jan dak gi je malu urang sakampuang lai, sabab malam itu lah takicuah di nan tarang. Ah, dek lah malu mangko bagiah talak tigo, ye. Kok ndak cak itu pasan dari kawan-kawan tadi ko, ka balansuang anjo niaik lai ko mah. Pasan darinyo Putra Rao-Rao. Bang Codoik dek itu pulo. Musang malam. Ko tukang oyak ado nan perai ko. Tapi rancak jo tu model tu musang malam, soalnyo kalau jo anak dendang ko talingo harus dituka jo kuali, mato tuka jo kalereang kan. Dari Putra Korea, Putra Paris, bapasan ka bakenyo musang malam. Tapi rancak jo mah model itu capek awak taunyo. Kalau indak ditaruih jo niaik jo anak dendang ko, awak harus banyak basaba. Sabab bala bitu, talingo dituka jo talingo kuali, mato dituka jo kelereng, jantuang dituka jo basi, nak jan stroke ringan awak, keceknyo. Pasan dari Putra Korea. Lanjut. Bacarai bana denai jo musang malam ko. Abang abih ganteng sayang-sayang, kana lai ado. Abang abih kasuah anak kini ko. Jan lupo maagiah lanjonyo. Abang abih sayang denai, abang abih, abang sayang. Tolong kasuah anak kini, apak denai nananang. Om, sabanta, pintak buliah kandak balaku, maju kiper ko mah. Iyolah punyo anak Apis ko ko. Bantuak-bantuak anak SMP je baru. Dari Bang Apis, didanga meja balakang mangaku pulo apak anak Anisa. Didanga meja di situ apak anak Anisa pulo. Kalau banyak apak anak Anisa, bararti lai kurang baban Bang Apis magiah balanjo mah, lai ditolongan dek kawan-kawan, keceknyo. Dari Bang Apis. Op, sabanta. Sabanta. Iyo, patuik-patuik bana lah dulu anak ko Anisa, baru ditunjuak si apaknyo. Ko dicaliak-caliak, dipandang-pandang bantuak Bang Codoik anak Anisa, baa kok Apis pulo ka apaknyo dari Bang Martin. Anda nampak dek Anisa, Bang Apis ko dari musang malam, dek tadanga Anisa manyabuik Bang Apis sayang, lah tingga-tingga tarompa dek bagagek ka mungko ko dek manuruik Anisa. Eh, Bang Chandra. Iyo, iyo di sinan ka tibonyo ka musang malam, kini lai tarompa nan tingga, sabanta lai nan lain-lain bisa tingga, ko amuah tarawa taloro beko lai mah, dek nak mangajak Anisa juo. Pasan darinyo Putra Korea. Yolah, kito antikanlah sainggo iko lagu nan iko, sabab malam itu lah tangah tajelo-jelo, lah panjang bana.